Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Mau Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. 2 secondes. Restez branchés. Vas-y. C'est bon. Bon après-midi, bienvenue à tous les auditrices et auditeurs de mauradio.com dans l'émission Fusion culturelle. Aujourd'hui, nous aurons le grand plaisir d'accueillir l'artiste Gérard Louis et on va démarrer l'émission tout de suite sur une de ses chansons. Mau Radio, votre, notre identité, sans cesse avec vous. 20 secondes. Mau Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, mauradio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. C'est bon. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion. Bonsoir Gérard Louis et bienvenue sur le plateau de Mo Radio. Bonsoir Anela, bonsoir tou bann diaspora morisienn ki pe swiv ou lor sa radio la. Oui, enchanté. Gérard Louis, un artiste avec plusieurs talents, auteur, compositeur, arrangeur musical et chanteur ki boukou dimoun kone. Rakont-nou enn tipe ou parkour mizikal e ki inn inspir ou pou devenir artist. Bon, mo parkour, li pa long, me li ase long osi kanmem. Setadir, mo dan enn fami mizisienn. Mo aprann lagitar avek mo tonton. Mo papa ti fabrik lagitar, ti aranz lagitar alepok, kouma nou kapav. Isi, mo tonton ti enn gitaris, mo papa ti gitaris. E la, mo aprann zwe avek zot. E se lamizer ki fer mwa perfeksionn mwa dan lamizik. Se pa mo anvi fer, mo ti kontan fer lamizik, biensir, me se lamizer ki fer mwa perfeksionn mwa pou mo kapav gagn mo lavi osi dan lamizik. Se pou sa ki ou ena ou lagitar touzour avek ou. Wi. Mo zwe avek mo leker, mo zwe lagitar. Tout à fait, c'est des symboles. Ou ti zwe enn rol santral dan le group Cassia pandan plizier ane. E kouma le group Cassia ti forme? Wi. E nou tou nou ti enn lekip, bann ki abit Cassis, zot ti apel group la, anfin, zot, ki mwa, mo ti pe travay lotel anmemtan, e mo ti zwenn zot sak apremidi, avan mo al lotel, transpor pas pran mwa 5 er, mo al zwenn zot, nou travay ansam. E la, le group, zot ti apel li Zanfan Cassis. Parski nou tou ti abit a Cassis, nou ti grandi ansam. Lerla, mo dir zot ki le Zanfan Cassis, li pa sonn bien pou enn group si nou pe anvi fer enn nivo ase inportan. Nou bizin sanz le nom. E la, nou kontign travay, nou finn anrezistre nou premie album, Separasion Zanfan Perdi Sime. Anmemtan, Désiré François ti pe partisip dan konkour Star Show an 93. Lerla, Alain Ramanisum inn vini, inn get mwa, inn dir mwa, "Ki to panse lor nom Cassia?" Mo dir li, "Wi, nom la bon, korek." Cassis vedir bon. Cassia, Cassis vedir korek. Mo dir li, "Wi, li bon." Mo zwenn enn lekip, mo dir zot, "Vwala, nou apel le group la Cassia." E la, sa inn koumans emerze avek lalbum Separasion Zanfan Perdi Sime, an 93. Dakor. Kot le group ti ranport osi le disque de l'année en 94, 95, si je me trompe pas. Wi, li ti gagne avek Johnny Juna. Wi. E osi Isi kot nou ete. Wi, 94, 95, wi, sa. Wi. E kouma sa ti deroule? Kwa, disque de l'année? Wi. Me se kad lane, tou lane, se enn folklor, kot bann dimoun vot zot sanson prefere. E Cassia ti pe koumans monte depi 93, li koumans fer bann sante ki tous leker dimoun, anmemtan dimoun la zot santi zot zwaye, zot danse avek sa bann konpozision la, sa bann ler la plito. Vwala. 95. Nou demann petet larezi, be, enn de ou sante dan sa lalbum la. Wi. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur moradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Kontigne, Manoda. Wi. Donk, par la swit, ou ti lans dan la prodiksion mizikal osi, kot ou ti aport ou soutien a plizier artis a Lil Moris. Wi. E lepok Cassia mem, mo dir zot, mwa, mo ti propoze ki nou prodwir, parski nou finn ena enn talan, enn nom, le nom du group, nou fer enn sosiete, kot nou kapav rod bann talan, rod bann nouvo talan osi, pou nou prodwir zot, pou met zot, parski nou pa kapav res zis Cassia, nou bizin ena bann relev osi. E nou fer li, nou prodwir premie Sandra Mayotte an 98, nou prodwir plizier. pa zis Sandra Mayotte, nou prodwir osi Negro pou lavi, ki ti ankor pa, aster la pe ne, Negro pou lavi, enn group zenn, nou prodwir Sandra Mayotte isi kot nou ete. Nou kontign prodwir ankor bann lezot artis kouma Babale, Micheline Virahsawmy, Roger Clancy, avek sanson Ole Ole. Wi. Apre, mwa, kan nou separe, mo kontign prodwir bann lezot zenn ankor, lezot artis plito, nouvel son mizikal, sonorite mizikal, kouma Natidja, mo prodwir Ton Vie, Nasty Black, entre autres, Lindsay Bagbot. Dakor. Vwala, se ke, sinon, ena boukou ankor mo prodwir. Donk, ou ena enn de ou sanson prefere, petet, de sa album Séparation? Dans Morisien. Dans Morisien, ba, nou demann larezi met sa sanson la. Wi. Dans Morisien. Wi. Depi zanfan mo ti kontan lamizik. Sa mo plezir, sa mo pastan, lamizik. Depi zanfan ti mo dezir, lamizik. Sa mo lamour, lamizik. Depi zanfan mo ti kontan sante. Depi zanfan mo ti kontan danse. Sante, danse morisien. Pa ignor li sa nou kiltir kreol. Dan tou festin bizin ena nou sega. Si pena sa, pena lamizman morisien. Ler mo ti ankor piti piti, mama papa ti avoy mwa lekol pou mo gagn ledikasion pou lavenir. Pa ti le aprann, pa ti le nanye dan mo lavi. Seki mo ti le, mo lagitar dan mo lame. Kan mwa pe sante, mwa pe distrer mo lavi. Sa fer mwa enn gran frison dan mo lekor. Sa fer mwa enn gran sansasion antie mo lekor. Sante, danse morisien. Pa ignor li sa nou kiltir kreol. Dan tou festin bizin ena nou sega. Si pena sa, pena lamizman morisien. Mwa seki mo ti kontan, kan mo lagitar dan mo lame, frero. Kan mwa pe sante, mwa pe distrer mo lavi. Sa fer mwa enn gran frison dan mo lekor. Sa fer mwa enn gran sansasion antie mo lekor. Sante, danse morisien. Pa ignor li sa nou kiltir kreol. Dan tou festin bizin ena nou sega. Si pena sa, pena lamizman morisien. Sante, danse, pa ignor li, sa nou kiltir kreol. Dan tou festin bizin ena nou sega, nou sega. Sante, danse, pa ignor li, sa nou kiltir kreol. Dan tou festin bizin ena nou sega, nou sega. La la, la la, oh lo la, eh. Kouma jingle Mo Radio fini, ou rantre, Manoda, dakor? La la la, la la, oh lo la, eh lo lo. La la la, la la, oh lo la, eh lo lo. La la la, la la, oh lo la, eh lo lo. Wi. La la la, la la, oh lo la, eh lo lo. La la la, la la, oh lo la, eh lo lo. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mo Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Donk, Gérard Louis ? Oui. Désolé, du coup, je crois la régie inn deza met lame sur enn de sanson, mo ti anvi demann ou sanson préféré, mais c'est pas grave. Et nou kone se ki Gérard Louis. Donc, Gérard Louis travaille aussi avec les adolescents, comment dire, les teen Indians, qui vient du mot en anglais teenagers. Et de quelle manière ou organiz ou avek sa bann group zanfan la ? C'est un groupe, en groupe ou en ensemble ? Mo trouve, mo salie ou pou bon travay osi. C'est vraiment intéressant. Donc, c'est... Merci. Donc, de quelle manière ou organiz ou pou perform sa bann zenn la, sa bann zenn la ? Le but de teenagers, c'est toujours, kouma mo ti dir ou, à l'époque, Castilla, mo dir nou bizin prodwir. E mwa, mo trouve ki la bonne musique mauricienne, ou eskiz mwa, mo dir li sa, li pe disparet. La bonne musique, les beaux textes, pe disparet. Avec, bien sûr, tendance. Pardon ? Oui, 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 tout à fait d'accord avec vous. Avek tandans ki pe ale mintnan, mo trouve, nou pa pe trouv bann text ki inportan, ki interesan, mem li dansan osi, li bizin dansan, bien sir, bizin dansan, me ki enn lamizik pe dir, enn text pe dir quelque chose ki inportan, ki vre. Bon, tou sa, li manke dan Moris, li manke aktielman Moris. E la, mo dir non, nou kre enn formasion, enn teenagers, teen, apre e jazz, jazz se enn sinbol mizikal de jazz. Mo dir nou, mo form sa group la avek de zenn, avek de zado, ki nou fer zot sant bann sante, fer bann repriz, bann sante ki deza existe, pou zot kapav konpran le text, dekripte le text, ki pe dir, pou zot kapav konpran avan zot al, parski sa bann zenn la osi, zot ena lanbision, ena deza pe ekrir zot album, fer zot album. Mo dir, mo amenn zot ver mwa, nou fer enn group, mo dir, vwala, nou get bann text avan, ki ti pe sante, ki ti pe dir, konpran le text e esey al dan sa bann direksion la plito, ki sa bann tandans mintnan, ena, sorry lexpresion, ki pe dir bann zafer ki pa aksesib a tou lemonn. E la, nou kri teenagers, e sa zenn la, zot ankor lekol, zot pe konpoz zot bann, la, zot bann grad, et cetera. E nou zwenn, e mo dir mersi le minister de la Jeunesse et des Sports, Stéphane Toussaint, le ministre, ki nou ti prepar omwin pandan enn ane de prestasion pou zot, avek bann zenn, pou zot ale, zot sant bann sante, kouma Vanite, kouma Liberte Zwazo de Kasia, Vanite de Natidja, zot sant Nouvel Vizion de Ras Nati Baby, zot donn touzour enn perspektiv ki ete sa, bann sante la ete. E zot bouze pandan 2 zan, 2 zane zot bouze avek minister de la Jeunesse et des Sports. E zot al osi La Réunion, zot sant pandan lor kat sit, kat sit, wi, kat podium, zot sante a La Réunion e partou isi a Moris. E vwala le but de sa group teenagers la. E kouma mo avek zot, nou ansam, nou travay avek zot ansam. Me mo dir zot apre, kouma zot gagn 18 an, zot lib. Mintnan, zot fini konpran, mo pran zot a laz de ena 11 an, 14 an, 15 an e 16 an. Mo dir zot, kan zot gagn 18 an, zot fini gagn lexperyans, zot kapav fer zot prop album, omwin zot al dan enn direksion korek, text korek. Tout à fait. Donc, tout ça a débuté plutôt par la reprise des chansons. Wi, wi. Swazir, parski ena bann bel parol, kouma on dir, bann parol itil dan les anciennes chansons. Wi, zot bizin, mo ti kapav ekrir pou zot nouvel sanson, ouswa zot mem zot ekrir. Mo anvi zot rant inpe dan lezarchiv. Esey konpran, ekout inpe bann sante ansien, kouma Denis Azor, Ala Lila, et cetera. Denis Azor, mo dir Denis Azor, wi, Sandra Maillot, so bann sante, so sante, Sa ou ale, Samdi sa ou ale, kifer sa, kifer pe ekrir sa, li kapav paret dansan, me ki ena deryer la, ena enn zistwar deryer la. Nou kapav zis danse, me ena bann zistwar. Mo plis anvi fer zot konpran bann text ansien, pa bann text ansien, plito bann sante ki finn la oparavan, pou zot kapav konpran le text, kouma zot bizin ekrir bann sante, kot ena enn listwar deryer e li dans an mem tan. Eski zot konn bann artis la, sertin artis, on va dire, je veux dire, e le parol sirtou? Wi, mo ti etone kan mo ti pe fer Vanite de Natidja, bann zenn la inn vini, nou pe anrezistre, nou pe fer le klip, tourn le klip an mem tan dan studio, ki zot pe sant li merveyezman, zot pe sant li, zot pe kontan, zot pe sant sante la. Zour Natidja inn vini avek so seve blan, so long seve blan, pou li partisip avek zot dan le klip, zot pa pe kone kisannla sa. Mo bizin dir zot, vwala, sa se misie la, li apel Natidja, zot inn etone, zot inn kriye, zot dir, "Ah bon, se li Natidja", zot pe sant sante, pourtan zot pa konn lapersonn. Me vwala, vwala, se le zenn, manier nou panse, mo panse, zot bizin evolie. Zot konn bann ansien, bann ki avan zot, kisannla sa, al dekouver, pou zot kapav gagn inspirasion. Toutafe. Nou get enn video toutswit lor sa bann zanfan ki nou pe forme la, Gérard. Ok. Demann larezi pas lavideo. Get bann zwazo, anvole dan lezer, lazwa dan zot leker. Kan zot pe sante, zot bizin pou zot lavwa anvol dan liniver. Ou gagn li? Ok, vwala, nou pou get enn de video bann zelev ki ou pe forme an se zour. Get bann zwazo, anvole dan lezer, lazwa dan zot leker. Kan zot pe sante, zot bizin pou zot lavwa anvol dan liniver. Ki mo bizin dir la, parski mo, eski inn fini pas video la? Mo pas o kestion swivan, parski mo pa'nn trouv video la. Mo Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Nilesh, to'nn fini pas video la? Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Wi, donk, ena enn ou bann sanson ki osi, Gérard Louis, se Ki ti pou dir. Donk, a enn moman done, Casia inn divize ou, ant parantez, sakenn pran so semin, me Casia inn devinn Casia Roots. An fet, se larasinn de Casia. Wi. Se sa, Gérard? Wi. Mo kestion, mo dir, normalman, Casia, se n'est plus, enfin, Casia, elle reste toujours Casia, mais maintenant, Gérard, pour Gérard, c'est Casia Roots, c'est-à-dire c'est Casia toujours là, mais ou'nn pran li dan enn autre dimension. Casia Roots, c'est, qui veut dire que c'est la racine de Casia. Donc, si je me trompe pas, c'est bien le son. Wi, se ke Casia, Misie Désiré François, li'nn kontign gard le nom Casia, wi, me an vre dir, a vre dir, le mizisien de Casia, le formater de Casia, se pa ladan. Lerla nou zwenn Alain Ramanisum, ki le fondater, Alain Lafleur, Gérard Louis, e nou dir, be, Désiré pou kontign gard Casia, pena problem, avek bann nouvo mizisien, se pa mizisien de Casia, e nou dir, be, anou fer enn, nou dir, nou travay enn sa album, ansam nou koze avek Bruno François, Jean-Claude Fanfan, le premie tronbonis de Casia, nou dir, be, anou refer enn album avek le son de Casia. Setadir, nou, se le mizisien ki ena le son, mwa, antan ki aranzer, mo ena ladireksion, kouma bizin aranz le son Casia. E la, nou fer enn album ki apel Casia Roots. Casia Roots avek bann nouvel sanson de Casia. e le son de Cassis, le vrai son de Cassis, hein. Sa, se zis pou enn moman de rankont, sa, hein, li pa enn zafer a long term. Nou dir, nou zwenn, nou fer Cassis, Cassis Rout, lalbom Cassis Rout, e nou fer kelke konser. Apre, sakenn fer seki bizin fer, biensir. Petet dan enn ane ou de zane, si nou kapav rezwenn, nou rezwenn. Nou refer le son de Cassis Rout. E answit, ki'nn arive ki ou'nn deside pou realiz kelke album an solo? An solo, par exanp, ou'nn fer sanson Ki li pou dir, se sa? Ki ti pou dir? Wi. Se ke kan nou koumans gagn bann ti problem, bann ti diskision dan Cassis, avek Désiré François, Alain Lafleur. Alain, par exanp, ti fini kit Cassis, inn al fer so album solo. Lerla, be, mo ti fini pran langazman pou le Cassis, parski dan Cassis, avan, se te mwa ki pran tou konser, mwa ki pran tou langazman, avek de kontra avek de prodikter. E be, letan nou trouve nou bizin separe, le prodikter davan, li dir mwa, "Gérard, be, twa ki'nn sign kontra, to bizin gete kouma to pou fer pou to donn mwa enn konser." Se te a La Réunion, sa, hein. Dakor. Lerla, mo pa kone, mo dir li, "Non, mo'nn fini separe Cassis, be, les bann la vini zot." Li dir mwa, "Non, li pa konn bann la, li konn mwa." Mo dir li, mi met enn kouto dan mo lagorz koumsi pou dir mwa, "Non, se twa ki'nn sign kontra." Lerla, mo pa kone ki mo pou fer, mo'nn oblize, anfin, avek lobligasion, si nou bizin dir li, e antouziasm osi, mo dir, "Bon, vwala, mo'nn separe Cassis, me mo bizin fer kiksoz." Lerla, mo'nn fer enn album ki apel Ki ti pou dir. Mo'nn fer album la, epi mo'nn al an konser a La Réunion avek Sandra Mayotte, ki ti deza ena album, avek Bruno Malcolm, ki ou konn li, mo panse. Wi. Ki konn li bien. Mo salie li. Koukou. Wi, ki mo'nn, apre, avek bann, mo'nn pran bann nouvo mizisien, mo'nn bizin al onor mo kontra a La Réunion. Se sa, lerla, se pou sa ki mo'nn fer lalbum Ki ti pou dir. Be, nou demann a la rezi de met enn extre de set sanson, Ki ti pou dir. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Wi, Norvèz. Wi. Kouma? Dakor. To resi gagn sa bann video la? Tit la se Simenn. Simenn. Wi. Wi, taler to met sa. To met sa. Wi. kontan rakonte. Rakonte seki vre, seki sir, napa met mwa dan lapenn, mo nwar maler, si sa pou kontigne. Si to ti kone tou pa ti pou koze, ki ti pou dir, ki ti pou dir. Si to ti kone tou pa ti pou koze, ki ti pou dir. Ay. Si to ti kone tou pa ti pou koze, ki ti pou dir, ki ti pou dir. Si to ti kone tou pa ti pou koze, ki ti pou dir. Jumbo, li bon si to aret koze. Jumbo, fini pou to aret sase. Jumbo, li bon si to aret koze. Jumbo, fini pou to aret sase. Si to ti kone to pa ti pou koze, ki ti pou dir, ki ti pou dir. Si to ti kone to pa ti pou koze, ki ti pou dir. Si to ti kone to pa ti pou koze, ki ti pou dir, ki ti pou dir. Si to ti kone to pa ti pou koze, ki ti pou dir, ki ti pou dir, ki ti pou dir, ki ti pou dir. Ou komans sa sante la, la, e apre, ou pas. La, mo komans enn tipe sa sante. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Vas-y. Enn ti komanter lor sa sante la, Gérard? Wi, anfin, souvien mwa, li sante, se enn sante de sirkonstans. Ou kone, dan lavi, Manouda, wi, mem bann dimoun ki pe get, diaspora ki pe get sa, pe get tou, pe get sa an direk ou vizione apre. Dan lavi, sak fwa kan ou bien ek enn dimoun, apre, kan zot separe, ena bann koze lor sak personn. Ah, li ti koumsa, li ti pa si, kan nou ti ansam, kan ou ansam ek dimoun la, tou bon, kan ou separe, e saki mo'nn viv, apre mo, malerezman, mo dir li, parski nou poz enn kestion, kan mo'nn separe ek Kasia, tou kalite kiksoz ki dir lor mwa de mal, ki mem kan mo al dan Kasi, mo pa ti pe kapav ale, parski mo santi mwa, bon, sa, si zot ti kone, zot pa ti pou dir, zot ti koz sa, si zot ti kone kouma ki vre. Wi, toutafe. E la ki mo'nn fer lasanson, sa inn vini otomatik, inn vini toutswit. Mo dir, si zot get sa, zot pe kritik mwa, zot pe dir bann zafer lor mwa, si zot ti kone, zot pa ti pou dir sa. Se, vwala lasanson, si to ti kone, to pa ti pou koze, ki ti pou dir? Ki to ti pou dir, si to ti konn sa, to pa ti pou dir nanye. Si to ti kone ki vre. Swit a levennman ki arive, ou tir sa sante la. Wi, se vre, se sa. Sirkonstans de lavi, kwa. Wi. Wi. Ou, Gérard Louis, ou ena linspirasion osi pou la spiritialite. Petet ou ti kapav koz enn tipe lor la. Depi kelke zane, anou dir 10 an, 10 an ou 12 an, petet plis, mo'nn gagn enn revelasion. Kan nou ekrir bann sante, nou bizin osi al dokimant nou. Nou pa zis ekrir koumsa, nou dir sa, nou bizin, defwa osi, nou bizin dokimante. Donk, mo pe al dokimante, mo al tom lor enn laparol de Die ki dir li donn nou talan, li donn nou larzan, me tousala li pou li. Tousala li pou Die, li pa pou nou. E la, mo dir, se vre, mo konpoze, bliye sante, zis mo konpoze, pou mo ekrir, pou mo fer seki mo bizin fer. Li donn mwa sa talan la. Anmemtan, sante vinn apre, li donn mwa enn talan osi, mo sante. Mo dir, be la, inn ariv ler pou mo met mwa, pou mo sant osi pou Bondie. E la, mo koumans ekrir bann text Bondie, e ziska mintnan, mo tre kontan, mo kontan ki dan legliz, se ou, kot mo ale, sak dimans, se mwa ki fer lalouanz, ki sant pou Die, ador Die, se mwa, mo fer li ek lagitar devan, dan le kilt. Mo fer li sak dimans. Se sa ki mo, si ou permet mwa, mo dir bann artis ki pou get sa, ki pe ekoute, se ke Die donn nou enn talan dan tou nou domenn, li donn nou enn talan. Me nou kapav servi li osi, nou servi li biensir, me nou servi li osi pou nou ador Die, nou sant pou Die, nou travay pou Die. Ninport si nou skilpter, nou skilp kiksoz, me nou pa skilp limaz de Die, non. Me nou fer kiksoz pou Die, pou Bondie osi. Nou demann larezi met enn klip lor sa, se ti diskour ki nou reste la. Tit, tit, tit. Anou al lakaz papa, wi. Anou al lakaz papa. Mo Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Bondie osi. Anou al lakaz, lakaz nou Bondie. Anou al lakaz, lakaz nou Papa. Anou al lakaz, lakaz nou Bondie. Anou al lakaz, lakaz nou Papa. Kan nou pou ariv laba, nou pou priye, sante, danse an kominote. Nou pou adore, Papa pe atann nou. Parey kouma toulezour, dan so lebra lamour, li pou ser nou, kontan nou. Kan nou pou ariv laba, nou pou priye, sante, danse an kominote. Nou pou adore, Papa pe atann nou. Parey kouma toulezour, dan so lebra lamour, li pou ser nou, kontan nou. Anou ale, anou al lakaz, lakaz nou Bondie. Anou al lakaz, lakaz nou Papa. Anou al lakaz, lakaz nou Bondie. Anou al lakaz, lakaz nou Papa. Kan nou pou ariv laba, nou pou priye, sante, danse an kominote. Nou pou adore, Papa pe atann nou. Parey kouma toulezour, dan so lebra lamour, li pou ser nou, kontan nou. Anou ale, anou al lakaz, lakaz nou Bondie. Anou al lakaz, lakaz nou Papa. Anou al lakaz, lakaz nou Bondie. Anou al lakaz, lakaz nou Papa. Anou al lakaz, lakaz nou Bondie. Anou al lakaz, lakaz nou Papa. Anou ale, anou al lakaz, lakaz nou Bondie. Anou al lakaz. Kour pran apre jingle, Manoda. Papa. Lakaz nou papa, lakaz nou papa, lakaz nou papa. À l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Très belle chanson de Gérard Louis sur ce titre. Donc, un petit commentaire peut-être, Lola? Wi, touzour enn ti mesaz, wi, Manolia. Yes. Defwa, pe inport kouma nou ete, ki nou fer, ki nou pa'nn fer dan nou lavi, nou kapav, Die li pardonn nou. Nou bizin rekonet e nou donn nou leker a Die, se tou. Voilà, merci pour ces belles paroles. Gérard Louis, nou pou revinn lor Acacia Roots. Nou pou pas petet enn klip, Simenn, se ou dernie, le nouvo album, se ki fek sorti. Donk, nou demann a la rezi de pas le klip Simenn. Ouais, la musique mauricienne. Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Soley leve ziska li al kouse, toulezour parey, nou ena telman kiksoz pou fer, bizin fabrik letan. Enn tas dite pe bwar galoupe, telefonn pe kas zorey, linz mem pa gagn letan swazir, bizin relax inpe. Simenn, simenn, dres mo simiz a karo brile. Simenn, napa dres enn lot mo pa pou mete. Simenn, amenn sa mem, ayo. Amenn sa mem. Simenn, simenn, dres mo simiz a karo brile. Simenn, napa dres enn lot mo pa pou mete. Simenn, amenn sa mem. Amenn sa mem. Lanwit parey somey azite, telman koko ranpli, vire tourne rev ar vizion, toulede melanze. Simenn, simenn, dres mo simiz a karo brile. Simenn, napa dres enn lot mo pa pou mete. Simenn, amenn sa mem. Amenn sa mem. Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio. Rentrez. Voilà, Gérard-Louis, Simenn, kelke komanter lor set sanson. Mo espere ki bann oditer inn bien apresie set sanson la, ikonpri mwa-mem. Wi, Simenn, li retrouv, mo panse ki dan sak dimoun, la kot mo pe asize la, mo ena enn plas, sa mo plas prefere kot mo asize, dan salon, kot mwa. Wi. Sakenn ena enn plas, kan nou get televizion, nou ena enn plas kot nou asize, e ena enn linz osi ki nou ena nou tas dite ki nou kontan bwar, si nou pa bwar dan sa tas la, nou pa kapav, nou pa santi nou ase alez. Ena enn ver, li vre, non? Toutafe. Sakenn ena zot ti tik, hein, zot ti preferans. Me simenn, se, kouma dir, ena enn linz ki nou kontan mete osi. Nou kapav met de trwa linz par semenn, nou kapav met kat, sink linz, me ena enn linz ki toultan nou pou trouv, dimoun pou trouv nou ladan, parski nou linz prefere, nou semiz, nou rob, nou pantalon prefere. Se sa ki lasanson Simenn, mo simiz a karo. Mo simiz a karo, mem li brile, ena tas dedan, dres li, mo pou met sa mem mwa, parski mo santi mwa alez, mo bizin met sa zordi. Ou kone, defwa osi, nou prese, anfin, pa defwa, mintnan lavi, tou zafer prese. Kot zot, sirtou an Frans, li koumsa, mo trouve, galoupe, metro, kouma nou dir, metro, boulo, apre ki vinn la, dodo. Wi. Li koumsa, zot prese, nou touzour speed, degaze, me lematin osi, me Moris li vinn parey mintnan, degaze vit vit, letan, pa gagn letan pou al rod linz, sa la. Seki vinn dan mo latet, se mo simiz a karo, mo pou dir mo madam, ki apel Simenn, dres mo simiz. Ki simiz pou drese? Pa dres simiz ble, ver, zonn, pa ki kouler. Wi, dan mo latet, se simiz a karo. Mo santi mwa alez, dres mo simiz a karo, ki'nn brile avek sa karo la mem ki ti'nn brile deza avan. Simiz a karo ki'nn brile avek lamem karo, simiz la ti'nn brile oparavan. Mo dir kanmem sa, li gagn tas maron, me dres limem, mo met mo simiz a karo brile. Ou santi ou pli alez, parski ou kontan semiz la. Mo pli alez dedan. Wi, mo pli alez dedan. Mo kasiet, kasiet, kan mo marse, me se pa ki, me mo pli alez, se bon. Toutafe. Ben, ekoute, nou'nn aprann boukou kiksoz, Gérard Louis, sa inn fer nou vreman enn gran plezir ki ou'nn aksepte linvitasion. Mo dir ou mersi boukou. Petet enn mo de lafin avan ou kit nou? Enn mo de lafin, ena boukou mo pou dir, me mo remersie ou mem. Mo pa ti konn sa radio la, Mo Radio, se gras a mo kamarad Marcel Poinen ki finn fer mwa konn li, mo dir li mersi. Mersi a ou mem, mersi Arvesh, ou pa Arvesh, mo bliye tro le nom, ki a la rezi, ki a la rezi, mo dir li mersi. E mo dir mersi osi pou tou bann Morisien, Renyone, Franse, Franko-Morisien ki dan Lafrans, ki dan tou pei, parski se gras a zot osi ki zot inn aksepte mwa pou sir senn, kot zot ete laba. Mo'nn gagn bel experyans, mo'nn konn boukou avek zot. Mo dir zot mersi. E sak fwa ki mo vwayaze osi, mo ena enn sante ki mo ekrir, toultan mo gagn inspirasion. Li pa pou spesifikman lor Paris ou lor, sepa kot sa, Langleter, non, me ena enn sante ki pou sorti toultan. Sa li inspir mwa kan mo vwayaze. Mo dir zot mersi, mo dir zot mersi osi, e kontign soutenir lamizik morisienn, sirtou soutenir labonn mizik morisienn. Toutafe. Ba, ekoute, petet pou enn prosenn fwa, parski ou ena boukou proze, mo trouve ou pe vreman, mo dir ou sapo e bonn kontiniasion, plin de bonn soz dan ou nouvo proze. E mersi ou'nn aksepte linvitasion osi, Gérard Louis. De rien. Mo dir ou a tre biento, petet dan enn prosenn emision, dan kelke tan. Pourquoi pas? Oui, oui. Mersi. Me bonn kontiniasion, an tou ka, mersi ankor d'avoir aksepte linvitasion. Mo dir ou a tre biento. Mersi, Vanessa. Mersi. De rien. Chères auditrices et auditeurs de Mau Radio, merci de votre fidélité et je vous dis peut-être à bientôt dans notre prochaine émission. Au revoir et à bientôt. santiman sanze. Mo kapav dir twa ki to inportan pou mwa. Osi parey, zot kapav koze zot de touzour, avan mo stop. Kan nou de ansam, nou diskite, partaze. To moral fatige, mo la pou rekonfort twa. Lamour ki mo ena pou twa, sa pa pou sanze. Mo'nn deside viv ar twa pou leternite. Nou tousel dan salon pe asize. Nou pe koz koze, par lafnet nou pe get letan pase. Parfwa ekrir enn ti sante. La mo finn dir twa kouma mo anvi ki nou ete. Aster dir mwa ki to panse. Gate, nou al fer leboner toulede. Gate, ar twa mo lavi pli ere. Gate, anou viv pou leternite. Ansam, nou get lavenir pa kile. Gate. Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur